Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Salsa Destianti Komala dari tingkat 2A Prodi D3 Keperawatan Bogor. Di sini saya akan menjelaskan tentang etika batuk yang benar dan yang salah. Berikut adalah kebiasaan batuk atau bersin yang salah. Yang pertama, tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. Yang kedua, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk atau bersin. Yang ketiga, membuang ludah batuk di sembarang tempat. Dan yang keempat, membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. Dan yang terakhir, tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Selanjutnya ada etika batuk atau bersin yang benar. Yang pertama, gunakan masker agar virus dan bakteri tidak menyebar ke orang lain. Yang kedua, menutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Yang ketiga, menutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Setelah tisu digunakan untuk bersin atau batuk, selanjutnya dibuang ke tempat sampah. Dan yang terakhir, segeralah cuci tangan dengan menggunakan air mengalir. Mungkin seperti itu yang dapat saya jelaskan mengenai etika batuk dan bersin. Semoga dapat dipahami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.